Le matin, je suis partie de bonne heure. Je devais me rendre à la boutique et je souhaitais également partir avant que n'arrivât le domestique. Il ne devait pas me voir. Lorsque je me suis trouvée habillée devant toi, tu m'as prise par le bras et tu m'as regardée longtemps. Était-ce un souvenir diffus et lointain qui s'agitait en toi, ou t'ai-je paru belle, heureuse, ainsi que je l'étais? Puis tu m'as embrassée sur la bouche. Je me suis lentement mise en route et je voulais partir. C'est alors que tu m'as demandé « Veux-tu prendre quelques fleurs ?» J'ai répondu que oui. Tu as pris 4 roses blanches du vase en cristal bleu sur ton bureau. Ah, je les avais déjà vues lors de cet unique coup d'œil inquisiteur que j'avais jeté dans cette pièce et tu me les as données. Des journées entières, j'y ai posé mes lèvres. Nous étions auparavant convenus de nous voir une autre soirée. Je suis venue et de nouveau, ce fut magnifique. Tu m'as offert une 3e nuit, puis tu as dit que tu devais partir en voyage. Oh, ce que je haïssais ces voyages depuis mon enfance, et tu as promis de me prévenir dès ton retour. Je t'ai donné une adresse en poste restante. Je ne voulais pas que tu saches mon nom. Je couvais mon secret. De nouveau, en guise d'adieu, tu m'as donné quelques roses en guise d'adieu. 2 mois durant, j'ai demandé chaque jour. Mais non, à quoi bon écrire cette infernale torture de l'attente, du désespoir? Je ne t'accuse de rien, je t'aime comme tu es, bouillonnant et frivole, attentionné et infidèle. Je t'aime ainsi, juste ainsi, comme tu as toujours été et comme tu es encore. Depuis longtemps, tu étais de retour. Je l'ai vu à tes fenêtres éclairées. Et tu ne m'as pas écrit. Je n'ai aucune ligne de toi pour mes dernières heures. Aucune ligne de toi. Toi à qui j'ai donné ma vie. J'ai attendu comme une désespérée. Mais tu ne m'as pas appelé. Tu ne m'as écrit aucune ligne. Aucune ligne. Mon enfant est mort hier. C'était aussi ton enfant. C'était aussi ton enfant, bien-aimé, l'enfant d'une de ces 3 nuits, je te le jure. Et on ne ment pas alors que plane l'ombre de la mort. C'était notre enfant, je te le promets. Aucun homme ne m'a touché depuis cette heure où je me suis donnée à toi jusqu'à celle où il s'est arraché de ma chair. Tes caresses m'avaient sanctifiée. Comment aurais-je pu me partager entre toi, qui étais tout pour moi, et d'autres qui ne faisaient qu'effleurer ma vie? C'était notre enfant, bien-aimé, l'enfant de mon amour pénétrant et de ton insouciante prodigue, presque inconsciente tendresse, notre enfant, notre fils, notre seul enfant. Mais tu te demandes alors, peut-être avec peur, peut-être seulement avec étonnement, tu te demandes, mon bien-aimé, pourquoi j'ai tué l'existence de cet enfant toutes ces longues années. Pourquoi je n'en parle qu'aujourd'hui, alors qu'il dort dans l'obscurité, qu'il dort pour toujours, étendu, prêt déjà à partir, pour ne jamais plus revenir, jamais. Mais comment aurais-je bien pu te le dire? Jamais tu ne m'aurais cru, moi l'inconnue, celle qui ne s'est donnée totalement qu'au cours de ces 3 nuits, sans résistance, pénétrée de désir, celle qui s'est ouverte à toi. Jamais tu n'aurais cru que la fille sans nom, d'une union fugace, pût être fidèle à toi qui ne l'étais pas. Jamais tu n'aurais reconnu sans méfiance cet enfant comme étant le tien. Jamais tu n'aurais pu, même si mes paroles t'avaient paru plausibles, chasser le soupçon secret que j'essayais de t'attribuer, le fruit d'une autre union. Tu m'aurais soupçonné, une ombre aurait demeuré, une ombre farouche de méfiance aurait plané entre toi et moi. Ça, je ne le voulais pas. Puis je te connais mieux que toi-même, je te connais, et je sais qu'il t'aurait été pénible à toi qui n'aimes que l'amour insouciant, frivole, espiègle, de devenir père subitement, d'être subitement responsable d'un destin. Tu te serais senti lié à moi, toi qui ne peux respirer qu'en liberté. Tu m'aurais haï. Oui, je le sais, tu l'aurais fait à l'encontre de ta pleine et entière volonté. Tu m'aurais haï pour ce lien. Peut-être quelques heures seulement, peut-être quelques minutes fugaces, aurais-je été un fardeau pour toi. Aurais-je été haï de toi, mais drapé dans ma fierté. Je voulais que tu penses à moi toute une vie sans le moindre tracas. Je préférais tout porter sur mes épaules que d'être un poids pour toi. Je voulais être la seule de toutes tes femmes à laquelle tu penserais toujours avec amour et gratitude. Mais il est vrai que jamais tu n'as pensé à moi. Tu m'as oublié. Je ne t'accuse pas, mon bien-aimé. Non, je ne t'accuse pas. Pardonne-moi si parfois une goutte d'amertume coule dans ma plume. Pardonne-moi. Mon enfant,
notre enfant gît là, mort dans la lueur vacillante des bougies. J'ai levé les poings contre Dieu, je l'ai traité d'assassin. Trouble et confusion font vaciller mes sens. Pardonne-moi de t'avoir accusé, pardonne-moi s'il te plaît. Je sais bien que tu es bon et généreux au plus profond de ton cœur. Tu viens en aide à qui te le demande, y compris aux plus étrangers. Mais ta bonté est si singulière. C'est une bonté ouverte où chacun peut se servir autant que ses mains le lui permettent. Elle est grande, infiniment grande, ta bonté. Mais pardonne-moi, elle est indolente. Elle veut être exhortée, elle veut être violée. Tu aides lorsqu'on t'appelle, lorsqu'on t'implore. Tu aides par honte et faiblesse, non par plaisir. Tu n'as, permets que je te le dise ouvertement, pas plus de sympathie pour qui est dans les affres de la détresse que pour ton frère dans la joie. Et les hommes tels que toi, y compris les plus complaisants d'entre eux, on ne les prie pas aisément. Un jour, encore enfant, alors que je regardais ta porte à travers le Judas, j'ai vu comment tu donnais l'aumône à un mendiant qui avait sonné chez toi. Tu lui as donné à la hâte, tu lui as beaucoup donné, avant même qu'il ne te le demande. Mais tu lui as donné dans une crainte et une précipitation certaine, pressé qu'il reparte, comme si tu avais peur de le regarder dans les yeux. Ta manière d'aider, fiévreuse, farouche, se dérobant à la gratitude, jamais je ne l'ai oubliée. C'est pour cela que je me suis tournée vers toi. Je sais que tu m'aurais certainement prise sous ton aile, même sans avoir la certitude qu'il s'agissait de ton enfant. Tu m'aurais consolée, donné de l'argent, beaucoup d'argent, mais toujours avec cette secrète impatience de mettre au rebut ce qui t'est inconfortable. Oui, je crois que tu m'aurais même demandé d'avorter, et cela, je le redoutais plus que tout. Que n'aurais-je fait à ta demande? Comment aurais-je pu te refuser quoi que ce soit? Mais cet enfant était tout pour moi, il était de toi. Un autre toi, sans être tout à fait toi. Toi qui es si bienheureux, si insouciant. Toi que je ne pouvais garder à mes côtés. Cet enfant était toi pour toujours, croyais-je. Toi qu'on m'aurait donné, emprisonné dans mes entrailles, lié à ma vie. Enfin, je t'avais capturé, je pouvais te sentir ta vie se développer dans mes veines, te nourrir, t'abreuver, te cajoler, t'embrasser. Dès que mon âme en éprouvait l'ardent désir. Vois-tu, bien-aimé, c'est pour ça que j'ai été si heureuse en apprenant que j'attendais un enfant de toi. C'est pour ça que je n'en t'ai rien dit. Ainsi, tu ne pouvais plus m'échapper. À vrai dire, bien-aimé, ça n'a pas été que des mois de bonheur, ainsi qu'il me plaisait de le penser, mais aussi des mois d'horreur et de tourments, emplis du dégoût de la bassesse humaine. Ça n'a pas été facile. Au cours des derniers mois, je ne pouvais plus aller au magasin afin que mes proches ne sachent rien de mon état, ni n'en informent ma famille. Je ne voulais pas demander d'argent à ma mère. J'ai ainsi vivoté en bradant mes quelques bijoux jusqu'au jour de l'accouchement. Une semaine avant terme, une blanchisseuse m'a dérobé les quelques dernières couronnes que j'avais dans une armoire, de sorte que j'ai dû me rendre à la maternité, à cet endroit où seules les plus indigentes, les exclues et les oubliées échouent dans le plus grand dénouement, à cet endroit dégorgeant de misérables rebuts, à cet endroit, l'enfant, ton enfant est né. Le lieu était à en crever, étranger, tout était étranger, complètement étranger. Nous étions étrangères les unes aux autres, nous qui gisions là, oubliées et emplies de haine les unes envers les autres, poussées par la misère, par les mêmes vicissitudes dans cette salle oppressante, saturée de chloroforme et de sang, de cris et de gémissements. Toutes les humiliations et les turpitudes physiques, comme morales de l'indigence, je les ai éprouvées en ces lieux, en côtoyant des catins et des malades, dont la communauté de destin se faisait solidarité des ébranlés. Je les ai éprouvées au cynisme de jeunes médecins qui, affichant un ironique sourire, soulevaient la couverture des femmes démunies pour les tripoter au nom d'une science de Tartuffe. Je les ai éprouvées à la cupidité des infirmières. Oh, en cet endroit, les regards clouent la pudeur d'un homme sur la croix, les mots la flagellent. Un nom sur une étiquette, voici ce qui reste d'un être humain. Ce qui gît dans le lit n'est qu'amas de chair palpitant, trituré par les curieux, objet de spectacle et d'étude. Ah, vous les femmes qui offrez des enfants à vos époux, patientant tendrement à la maison, vous ignorez ce que signifie mettre un enfant au monde dans la plus grande déréliction, sans défense, et de surcroît à la manière d'un rat de laboratoire. Et lorsqu'aujourd'hui je lis le mot « enfer » dans un livre,
Alors je ne peux m'empêcher de songer immédiatement à cette salle comble, à cette étuve où résonnaient râles, éclats de rire, hurlements, à l'odeur de sang, cette salle où j'ai souffert, cet abattoir de la dignité.